Tini ekdom weather ka ham tup tung yam se ke What's in gas delivery khane rang nai ka mo baing kang ke chat tang nai Sutiri ya ko sutiri ani bagi coloring ya ko yang gong ko song pajak niramis mu iko nai wow Rasa Good morning everyone. Phungka hamjoto no haina hai lamsogo ani channel lo tei joto no lamsogo ani ketal blogo tini hingga to 2 February tini hoite no ma Saraswati ni Mwtai yakiba puja sengjago tini 12 ta no hoite khna 3 February 9 am jora So tabukhe Mwtai ni bagai narkara khungna ni phaijak ter sakao tabuk narkara khugui ready khlaigena ko inke book rite to 12:30 rok ba jiwan 12 rok inke tabu narkara khugui ready khlaigena ko Ini ekdom weather ka ham tup tung yam se ke pesang yaram duja pupai kai to lagi 1 2 omo na bas kanai phalai yang hoi ko omo kam ti sing sang suo ke tabak te ke se khugui chong mi to mo bai kan ke chat sang nai Finally, khugui pai kya ikon nakra 1 2 3 4 charta khug pai kya tabo ke thang sinai rumo tu ko te ke saka phati khai da naga de what's in gas delivery khane rang nai ka de ko tos kora khorong ni klarang ka kam nai Narkara rok joto khukbainai tabukhe narkara kurani khai tongo Mwtai runani bagui je nangmani suk yango baike joto fruit stock ready khai tongo brahman phaya sakang brahman phaikang keno Mwtai ri mannatui angke to somnaro phaijak hingke ani baisongro phaijak baisongro Mwtai ri nani bagui phaijak tabukhe jang misti na hanani thanglai tongo tukujak bokrok thapujak ya bongoi tong misti na kena ko Mwtai ni bagui Tabukhe iko misti dukano sok paikya miano order khlaijak engke tabuk packing rok khlai honai borok iko packing khlaibai kha packing khlaibai nai ang tabuk thangsinai iko riksha saka kawai nai thangai tongo misti telangai nai ke tabuk misti telangai nai iko sok paikya baisong ni plate tabuk nongkhori nai rumo hapsinai rumo habai nai tebo samung kwbangma tongkho Mwtai to rinani phaya ko brahman phaya Mwtai rinai sutiri ya ko sutiri ani bagi coloring ya ko yango ko songpajak niramis mu iko nai wow nai Teka sa yang songpai ka mo kai songpai ka Tabukle joto ready khlaijak Mwtai runani bagui joto ready khlaibai kha haipano ma Saraswati ni makhang to khunukya kho brahman phaya ko brahman phainai boma Saraswati ni Mwtai ni makhang phunuknai ke joto ready khajak nong nokna oro tamtam najak joto bebak ready tabuk sudu brahman no simi nasing laijak yangoi ko Mwtai ni makhang nukya kho tabuk jeng brahman no nasing lai tonglai uta So finally norok nugui man khana brahman bo phaipai kha tabukhe puja runani bagui ready ingsinai angke joto iko candle lok msanglai tonglaio tabuk puja sengsinai Joy ma Saraswati Namaste. Namaste. Namaste.
Bangale, Boro, Sisi, Saraswati, Devi, Namo Namo, Namo Namo. 엄마 거꾸 옥시젠 말리 알아 다이 엄마 서서티 옥시젠 어디 가랑 기사 Namo, Name, Mutu, Diha, Bina, Ustuko, Harini, Mutuai, Bhagavan, Devi, Boro, Rikha. Uzaro gori ui pai kha tini dakti besamani muktri bo pai tongkhani kha nang nugui bang khana tabukai chalai sinai yango prosad jana ben bagi khisrubai jana bagai jakmura baja khlai tongo iko tabukhe prosad rok chalai ni bagai baklai tongayo prosad bitron Hanju nang kita mo nin best friend of Saisong Sari ton kayang padi Matai pai kya tabu khai prosad chalai talai